Buka mo, buka mo, buka mo. Go. O, kabila. Balik. Bilisan mo. Next. Bap. Pabayaan mo yan. Huwag mong pansinin yan. Go. Balik. Baliktad. Go. Amaya, tigasan yung dribble ha. Go. Uy, walang sumasayaw yan. Matigas dapat yan, Mat. Go. Tigas. Mat, baba. Buka mo, paa mo, buka mo. Huwag mo tignan yung bola. Dito. Daan-daan lang ha. Go. Okay, ikot. Oh, next. Sige na, doon na, pila na doon. Sige na, okay lang yan. Oh, balik, Bap. Bilis. Sige na, go na. Oh, next. Oh, ikaw, tayo mo yun, oh. Go. Oy, baba mo, Mat. Mat, buka. Okay, go. Balik. Oh, next. Dito ka tumingin, dito. Dito. Good. Okay, go. Okay, go. Okay, good. Ikot. Good, ikot. Kali, kaya mo yan ha. Go. Okay, dribble, isa pa. Kuha. Kali, isang bola. Hoy, tignan nyo yung ginagawa ha. Balik. Go. Bap, matagal na yan, Bap. Balik. Go. Uy, pila na dun. Pila na. O, balik. Uy, dribble. Bakit di mo na ng dribble? O, balik na. Go. Kaya mo yan. Good. Okay, dribble. Sige, pilitin mo. Go. Good. Okay, dribble. Kunin mo ulit. Talbog mo. Pagsabay mo ng talbog. Balik. Sige. Kunin mo ulit. Pagsabay mo ng talbog. Go. Oh. Uy, wag ka dyan. Tabi dyan. Go. Oh, Kali. Ikaw na. Isa pa. Oh, isa pa. Oh, next. Bon, lagay mo sa likod dyan, Bon. Lagay mo sa likod. Sa likod dyan. Neng, kunin mo yung bola. Bon. Neng, lakasan mo, ha.
Stoy, huwag kayo malikot. Go, Neng. Go, Neng. Go, Neng. Sa paning, sa paning. Oh, Bon. Bon. Tagal mo nang tumitira, Bon, ah. O, isa pa, habol. Isa pa, isa pa. Diyan. O, next, next. Sino magaling dyan? Ito yung isa. Para si Gali sa akin, para si Gali sa akin. Nashoot na ni Gali eh. Go, go.